Esperansa Komandante PNTL Munisípiu Dili nian, ba futuru sei monta postu ba fatin sira ne'ebé mak konsidera risku. Segunda-feira ne'e, Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes, hatán ba preokupasaun sira-ne'e, nia esperansa katak iha futuru sei kria postu iha fatin sira ne'ebé mak sempre mosu konfrontu, atu nune'e evita problema iha kada bairru. Orlando hateten, iha futuru sei kria postu kada bairru, liuliu fatin sira ne'ebé mak konsidera risku. Aleinde ne'e, sei haree mós ba rekursu umanu, tanba ne'e presiza jere rekursu umanu ho di'ak, atu halo prevensaun ba krime iha kada bairru. Espera katak bairru sira ne'ebé mak risku ba konflitu tenke tau rekursu barak, la'ós ida ka rua, atu nune'e sira bele halo movimentu iha bairru laran. Ita-nia esperansa ba futuru ne'e ita hakarak kria postu-postu sira iha fatin sira ne'ebé mak ita konsidera risku. Maibé ita haree mós ba ita-nia rekursu. Ita-nia rekursu ne'ebé maka sufisiente ne'e ita atu jere didi'ak ita-nia rekursu sira-ne'e ita atu oinsá mak ita halo prevensaun ba krime sira ne'ebé mak iha. Ha'u espera katak kuandu ita instala ona ita-nia postu polísia sira iha fatin risku sira ne'ebé mak instala hotu, pelumenus ita koloka membru sira ne'ebá ne'e tenke iha seksaun ida. Labele koloka ema rua, ema ida, rua, tolu ne'e la sufisiente. Ita koloka seksaun ida para atu nune'e sira bele loron no kalan ne'e sira halo movimentu de'it iha sira-nia área ne'ebé mak ita koloka tiha ona, ita fahe tiha ona ba sira. Se postu sira ne'ebé mak ita iha fatin sira ita ativa hotu, signifika katak krime ne'e sei menus. Entretantu, fatin ne'ebé PNTL konsidera risku liu mak Dom Aleixo, maibé ekipa nafatin la'o iha tempu kalan, hodi buka tuir joven sira ne'ebé mak gosta kria problema. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.